PNTL bolu ona parte sira ne'ebé alegadamente fasilita jet privadu aterra iha aeroportu Comoro hodi presta deklarasaun. Hafoin aviaun jet privadu ne'ebé aterra iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato iha loron 1 fulan Jullu ne'e, atu tula sidadaun Indonézia na'in-tolu sai polémika iha públiku. Diretór Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál, Superintendente Xefe João Belo dos Reis informa, PNTL bolu ona parte sira ne'ebé alegadamente fasilita jet privadu ne'e aterra iha aeroportu hodi presta deklarasaun no sei aprezenta ba Ministériu Públiku. Ha'u sei seidauk ko'alia ho investigadór, semana kotuk ha'u verifika ho sira, sira dehan prosesu la'o hela, i aban ha'u bele komunika fali ho maluk sira. Sira kompañia na'in ba aviaun ne'e, sira ne'ebé mak charter, sira husi parte MNEK ninian, aviasaun ninian, fó ona sira-nia deklarasaun mai ami ne'ebé ami hetan informasaun sufisiente bele aprezenta ba MP. Aviaun jet privadu ho tipu C700 semo fali iha loron rua tuku 4 lokraik. Juliana Maria, GMN.